Omuruma yakurukuru mali mosi. Epu. Oimo kiralimo. Bono twasanga twacha. Akalimo ngapu. Akangapu. Bono muno akangapu bono namtenge bono tusoke kuchiabu tororete ngakitoko kora tokonye situation. Abanyasaone teni siamnyoka gocha. Atebe no moko kore kwende roti ori matari bwisungete. Onye roti bwisungali siokuru. Ojo gaitali siotongi oisungira umarali. Matrama nyote antu ngali si nyumba ali. Ali si nyumba gaigale tikakukana ngali stali nyumba. Matabandi bali ukana ngali stali nyumba. Amaugaja ali musbati uri na araya bona. Na araya. Araya. Aya na mauga ali bono. Aja ayira tegaire. Ayanda aya. Iga ina mauga. Aya na mauga yo musbati uri. Na araya. Turochisa koligere na bora. Na bora alengo no motu. Eneskar. Ono nsinyire kumiti ngaki gaki ntale koratanga nari ndi gukugaki nabangina bagukumuna bangina bagategererete baguti gutinde kubuya nje nari gukungora na inja abana bane bantindike tumuturange mono bogoshane mokore manike bagimo bumabwanyo ngambi nagina mugambi ubwane hasanye tole kanisa kibibidia ondemia nanje namore mitwale mani tunatiana moyo kibibidia tunatiana moyo kimaisha tunatiana moyo twatebani otherwise tunecikorera neroreire ibikonentanya korora neroreire gaki neroreire gaki mugagera ngarakwete ukure ereta rucha ya gukorekana bono. My brother, lakini tingo mwanchalinde. My brother, lakini tingo mwabira. Ega kogare kinige nta kolde kibe. Otuhakire sikembe. Naenda kolde gente kibe. Kelia senche nta mwanche. Mwancho muligere turigere chinse chiga ane mambia ya mango koletero mugano kurwa sekenyorukia nyambenoka. Nyambenoka nigotoka ime sublocation ya Nyagancha nigotoka ime ye ward ya Baschache nigotoka ime constituency ya Vasi ime county ya Kisii. Asomugako yomo emambi ya lero abagako musambira umongino enyumba wikukwa nabo igona yare kwerusha bumubwa yaso gwesungia. Onda sekenyore kiga elito kwane nabanyene nkeiga batote binkikiaba ngakibamanyete nkeiga mochando yo ngaki obago gutoka nabo igo nkikiarenge wikiro mwako gukora mangana iga yo gukumia. Karibu sana. Pia muno elieta Justus rogonjo sano. Nche no muamate wange kegimo buri mubwito no bwababa nabo butumerete rogorumage kansa imeteye muroje. Nonka. Buna bwakirero nabayaba litukolire libese kenyoleke yeito gekogera kera twachi koboka mambi tutaraboka abande kiagera matangi kenyoronge kunira na matanga buna bona mebere nerebere eganyire kwaenigwa abande no twabutete bono ntwaraire lakini rende kare bwaki komina iberega tokoigu chinduru kotwa manyange chichiro chine chingani nchiri echa matanga atiekire koba akara tuatema koitona ngainki na nyora mukendo guyana era konyobukire mapema asingenjo yokuyarigana kwarigania abana oikire gutieka kumanyeke kiabeira asomu amato yobona asitore ogontebinga enyumba ya ruoti nkoyire mata ruoti nero yoga twatebire penalty oirere ruoti eri nario yoraro kirafta nari kurukuruoti ego nabo kerege kekyo bunango soka ntararu kurumete yumake gaime nabondo cherioki disogete igoro na yerera na nyora abande batanganire goika amaene kare twarigereri twanyora nga enyumba nkoyire katika harakati tokuboringa abanyene nyumba nga ibari kiagera ntwanyora umwana uyo yo mokogoti yorenka
bari amo bakurira na ikasi ni kiaye tukuburinga ngai tatu mino ari ngai mamo minare banyane nyumba ngai aho batenga tamanyeti kiagera marogo bejeigete isaka motebi ngagenda are saiga konyo kurara nangina rende kare kende nabo nere bari gutikara nere nka oruo tote tamanyeti katika harakati yo kotema kurigereria gweta guse ntorore se baibuli bari na kero kende kirekera guse kero kende ne bibago byagete bigakore ngane tokonyora bari barona baro bari gutira kurumata bagocha kurigereria enyomba ngakiekoyi batiekire konyora mugako uyo bwesungeti aseri pera otote ingaruoti ere gari esungeti aseri pera tuanza gobane concern kumanya ng'omong'ina rende ng'ayiare twatema goswana ne sibituma kurigereria gweta eri nyomba igoire umuriro bono nari ubetire nse kabisa chirumu echi chonse buna mwarigereria obwatete kabisa otubete chifulemu kabisa chigwoka kiagara koranga go tongetigu on a heap of household items igumuriro gore kubumbuja kegima kebembe koranga nyombe ya sambe tukorume kiagara umuriro yu koranga sosi imurenge torenge koruisikoga kiagara kende ngiaro kiari koro kingumuriro yu kero kende ko ere iri kurusika aigo kero tugacha konyoranga mugaka lendere bwitire matari tuanza kurigio mongina tuanza goete se bituma twanyora nduri komonyora umuriro uria kero irinira insake kurwa se rumu yo korara twaja koranga nkororo ngese inse egwire ndene rororo okoranga no mubero yire kere twamane chikoiro mote twanyegari yaro kana rende nga ebi mongorore kana bire bio monto yire igonga nonya ntwari gutwara ubumanyi bonde boisaine clinical go confirm nga nere twamanya umong'ina rende nero uyu tobolete bwengeye nero uyu korire oyire igo ekero umong'ina kerno mu maeta nabo igo maito monto ekero enyomba ise koyi togotema kuirwanirira dio soka isko nenya kana umong'ina utari gotema kuirwanirira gosokonyora koranga nabo mu wako ya mukuri tatara ekere twatema kuburi gose kiagara ngoigunga umong'ina biara oyore ngino mumura no amenya tensa nyombe yerensa no mwana oyo gose mbaigwete gekuro kero kende gekuro nkeigwende keti eyo ekorekana kero kende umong'ina oyo ga agetu akakira na kuruororo buna tugokagera umuriro rendo kabugati asugo sambua na abulende umugaka ogenda kwerusi na yaroba moyo enchero mu biro korrekana no biro akuru postmortem goso yete no go yete se paciente chienene in fact togotanga beyond recognition maybe nyisa kokora rubo tuki DNA for DNA test yes recognizing umuntu ni nere ande to maete ngana beko banere na ndi nguna kwa bolinga nje mu amatega ni manyetaba enenka na beire ngotara na kero kende twasangire na borobu na bone kerba migegete ne school fees yabana asengo kore ke barua nambole tinga ninyore njera no nyorera ndi ndabe nsukeria abana kamotebie yuo ni gasi kwangeire nganda agenda ko rigereri na ninkoira neri bwango kera na agenda na nyora nga yanyari kanire nkabagi nkumurangeri around 2012 agajagatira Nairobi kamurigerie ke barua agakora nandi nigete nonya nekera kurangeria umong'ina oye bagacha ba nere nkamurigeria agakora na bagokora amo igonga asoko bakwana na baro bwasekerekyo tindo jingamba bwate umuchando bwo komenyana gusoma umuchando bwo gukira na ase nyomba kiagera buno mwana ogwate bigo makogoti no acha akirite nasari naende kare na ari gocha magega ari orore senduwe ya mwakwana nera ikaransitiri na riri kiriri ngiari kiyaiga nje nanje tegwancha natural scenery na ikaransa ririga na igoro riri twatumia bune mesa twagosori twasanga
tinaroje ngabirengera libinde mbia lengo byogokira kurende nyuma yaye chi complain ngo cha chiali chiabanga umugaka garu muntu obeiru muntu gukira okora inderereti igongo gukira na kugacha gukarorekana gokobo una bono ekere moisonde na nago tebinga matanga nara Sekenyoro ntumiranete nero tugukwanani mugaka agontebinga nora ngamotebie nonda ariro rinto je tonyorane lakini rendo tujitiko nyarekana tonyorane kero kende tosangama buna twagasangira sirike na riri na buna nagotebie na egende kende najite koigonga konye kanisa sumungi nagochia konya nere osoire kogenda igo nkarora rinde nga nonye nugo ndenga ale gwanda kumuganya isiko nga karua ya oyo monare tweka gukwana uro musiriki bwe kanisa Uganda ingango ikaransa arenge sikero kiamagega origere buna gonya gokoraki agotera mutuaria buna go participate se mermo yende je kanisa kiagera na arenge obuomo kiko active ase kanisa igo narora rinde nga kero gende konya kasoire kanisa no nyugukira na kwarenga ase nyomba yabo nabo yari guikira oansa konyititoka koira nense batwaru buhama tubuya wona bero gukumia kare tokonyora nga kare tosemeretia yu ayatoroje buna nyuma ga moroje na makwiri abeira yokogosa aitete omwanchoye aso murigereje kurigerete buno mugaka kwa rorira mangana abira sinke ase bandi babwateri omana se nyumba yabo kira badi basi mbiya mono na kwa buriri nga nginda kwa nase amaria mwana nyumba nkeringa Yesu na akorete bikone binge ebinene igonga naye kerubwateri omana igono bokongu boro obokongu bwao mboko bobokongu Yesu atanyare gukura na igo abantu mbaro oratumie abamino abamata abekanisa abagambi be borogongo eriegere banyare ko bareta asoko igwanana naende kende nkeringa torigereri mono saitani obeire ogokora emirimo asogosiri ogosemeria sabantu koikuirana nokoranga ichibundiyo ngero kende kuikira bune getendo gwa kekoregete ase omochi oyo ng'ana riri ichibu yaya Nyasaye naro tumia chinchera chirororo kogaya na amang'ana na abanto abanene ekegoria ekenene semia ekegoria egeke ekere kiabeire kegosoa ase obotantanu buna obo bokogera toroche buna yabeire mbuya mono abagaka mbali bagusini gukwana eki bagwetera ase chinka to a point bacha bakorege kone yacha gustuka baadaye buna bono omongwano yakorete mwacha gustuka nga atari gukwana kyo advice abagaka na barabu abakugacha mang'ana ime mono yacha koberoka yacha kobegentegebe mechande kare gocha igegochera abanto bonsi kirenda kwane nane una kwamborie sabagaka nkeringa tigagwikireri amang'ana ana kobaga ko kagukina ime yao ekera gocha kuribuka aribuka bube kero kende esogo fenti amang'ana ya gochi kwanyora gwaitira omonto gose gwekorire okobo bururu bwaichureranire nabo konyora ng'a nobwate mugisangio musikaine mugakonde sokoro chiao musikaine nabo mogo sanga nabaro mugusina atebete ng'a bagaka mbari gosaba sacha mbari kobisana mbara igore nabo bafuri kwa mutei ng'a aya nimbwate mochando oyo nero kobosemi mbuya mono na kiki nari gocha goteba amoncho murigere nonde na mamu mwabo omogaka iga oipamete nere somo chuiga antete nere aratotebinga ere ngakiamanyeta muroe nere bamete komoga ngakiamanyete ringane linki ngakiera aratotebigoro ye story ye family iga ongina pole sogo sirio mwana tatone neri taturi gango chikoboka ngabona bahakire kanisa amasaba mambia njibano nganyete umwana tokorara komoyo mumunyaruka oyo mokoti oyo kurara noyo ndibwo mokoti one nere tokorara komo morogoba nabo twaragerete buyanka yekachingende umumuro utari kuri kabichi chingende chiri chiaya ngachitauria
ngamanya korugororo ngamanya kuburukania ye kabichi kingende kya yao ekiburukania kabichi ao bakareta gucharinde bakaragira umwana uri tomenyete komo ekero nachitiga nanyorete ikingoko kya motosuru yaitire gechuchu ekenene iga ngochikorigereria inche natanganete gocha nera akandu magega ngochikorigereria nsaria nkonyora nkomotebi ng'a oirere chingoko buna nagenda maati ndoche chiaturubaniwe rero engoko negaitire ogontebi ng'a mama nayeririe ekwaimoka bono inche tindosete risiko buna ndwarete rioka bono risiko ndindoseti naende tintibaneti maati engoko karari yango tokorigia okorangeria chingoko chigocha chionsi okomanya gontebi ng'a mama eye okonyora engoko isi konyuma ase bagosiekera chingoko naiteire nkomotebi ng'aki beka bono nyomba ekebusi nkebe ntobwate ekebusi nkebe kori buna kiakoura naende enso akarua akaira engoko eywo gochia nyomba inche ngatini boka rende naruete nkarosia chinyeni echio nabarobwa mwana akari sosa akareta bakarosia kabatebia bono gachimoragire omwana oyo tokorara koma akanyiranera ngosomera bara naende gose barasomera maate mwana ngomobori ng'a Ruto barageire barageire egento natibaneire baba inche nimanyete konyenya engoko nabanyenyeire twabekire riko ngomoboria mbabwate enyanya engencho yaye nimanyete ng'a nyanya njarengwa mbabwate enyanya yaya nkomotebi inche gocha bono rusia enyanya eywo abwo bairere akarusia enyanya akabaretera bobe bonde naroche enyanya eywo naende akanyiranera akantebi ndikere bono amache gocha agacha bono gachicha nkomotebi ng'aki naende Ruto gagwachi koria chingoko echio bono yaya akabwate getabu korwa aria mwane korwa ekabati igoro agatirana ngosoma bara ochicha chinsa nsaa ang'e nsaa nane ocha maate ntigete gesieri giasio ero osoa borere bwaye orara bono ekero achigocha tinyigweti iga ngochi gotaboboka narore nabwate etaya nachi gotaboboka narore etaya yaye iga yogete na inche mbwate ekebeya kiane nkoaka iga ekero nkonywa amache bono naende nairania omotuba narara nachi koganya ng'aki omwana oyo iga agontebia ekero akogenda masabo ng'a baba nachire amasabo nkoira nande nacha ntebi ng'a nachire amasabo ng'ai ache bono amate aya nintigete nkoigwa omonto okonya kobuga ng'a buna nkorera are nyumba goseka bare bono bagoseka ndoche chinsa chiabeire kanga bono bairanire korwa amasabo ng'ai rende bono ng'ai bachia kangobora ng'a ntagosuka gocha ndigereri gochia rogoro nkonyona erioki bono nkomanya gokumi ngokwa rirorio nkobora ng'a erioki rende totari esitima tobore na esitima yaruboka ng'ai erioki riaru riachia enyomba bono abanto nkonyora bagokora ng'a kai are ase are nachaka koakera nsoa inche timanyeti riomana tinaroche bakomana tindochi komana kwaye tindochi pi naende nabo baragerete buya timanyeti ng'a mbakariete na echingoko echio bono abana aba mbanyirane timanyeti muna barweta omwana oyo iga oyo toraire koma timanyeti chinsa arwete agachakania ng'a nero agachi koganya ng'a oyo iga akomorangeria ng'a aye Ruto inche togende amasabo ng'a naganyora erio ekero aganyora bono nkoboria ng'a aye otarenge ekero kwanyora ng'a erioki nkware gontora ng'a baba enyomba eye ekorwa erioki bono inche ngoakera isiko aria riane timanyeti naende bono tindochi ng'a nkwane nde ndakwane engencho aye tinaroche bobe korwa obwo iga naroche ng'a na obuya nokoragera kera omonto ochire korara bono inche mbaganyete omwana achiche korwa amasabo arosiere ng'ori tonywa bono onsinyire
Ono nsinyire nkumite ng'aki gaki ntare koratang'ana rindi gũkũ gaki na bang'ina bagũkũ na bang'ina bagategererete bagũchi gũtindĩkwa buya inche nari gũkũng'ora na inche abana bane bantindĩke bono bacha goitana bang'ina aba bono mang'ana taiyo barobwo igo bakoenigwa buya igo omochoko bono rindi batiga abana bao bagechana igo batiga abana oyo bono obori ng'aki omoika oyo omobe bono omoika oyo inche oikere omobe omanya kondubania ogecha abana bane buna abana babo bakare isiko obagecha abana mbaranyora nyomba abana bataranyora nonye chinyomba bono abana bakebangete omwana tarakora wiki ibere achete kobeka enyomba yaye ebisieri mwana tarakora wiki ibere gose isato bono akoigwa ng'a bakure naroche mbuya bakobanete bakakoba omwana buya bakabagũria chindagera buya matoke aya buya bakamorineri rogoro isiko nyuma iga akagenda Nairobi. Bono bakoigwa ng'a bakure bonsi mbora gaki atari ero gari tokumanya lakini bo kabaka omonto akonyenya oyonde gaki mbori gaki gamwaka ebetu nogutura bono gose ng'a nkiamwaka bono ebeti nabwate eria asesete iga mwaka mbigoti bono aka nebetire ori bono abeke enyomba bono tinkumanya gokwana naende iga ndwarete eri nari narwete iga aria ngotebia ogocha ogotebia ng'a na rero nyagitari bwacha ngomotebia ng'a nyagitari nacha twaumeranirie na omonyagitari egerantebeti ng'a inse pi karareta iga mboreti chilifu isato karareta inse pi karareta 1500 nkamotebia nkaramoa 700 nkamotebia yaya tiga nchi gotema tebi nonye nabachukorwa bakoe besa orwariwe riogo riao ndirima eriogo riao ria echinengo iga ngotoma chibesa chichikoreta mariogo nchigokobetera omonyagitari oria bono nachiete komoria ng'a tiga ntebie omosubati oye ng'aki nabo eratoke ngotoka na 500 nanche arachicha arambeta tokoumerana naende ogonkwania ogontebia nachire motondo tinkogenda gochia aria nkoirana bono igo ndengerereti ng'a bono rero nari ntagete konyora 500 ngende ndatebia omosubati oye ng'a mondangererie korwa motondo achiche arandwaria naende bono iga ng'ang'e tokonyora eyio bang'ina naende moe 500 arakora 1500 naende nyagotema gose ninyigwe omobere nochake gaki rende ntari gũkũ gaki amakweri baroo bantindĩka ng'ora na abande bagocha gotindĩkwa na abana babo iga kindwarete nonye na endwari eye etari kong'ita rende oire rorana omosubati oye inche ntari gokwa na abang'ina bande bakwete bono bagategererete gaki inche ntari gokwa abana bane mpaka abachukuru bare inche timbwati bono inche nagorire eroni mang'ana taiyo mwana oyo nari gochandeka ng'aki ntatiga mwana nyomba iga abwo mwana tari gochandeka ng'a mama ng'aki yakwa yaya inche nagorire eraini yane iga nari gokwa iga nseseniwa abana bane bachicha abachukuru bachiche batenene
babaru yani abana bane n'abana bagoja kurua baje kurua ikabaji cha mwisoni bagatosoka muno munyarugo agatosoka igakamusoka korera yayo uyu atosoka igaro mwisoni agacha n'abana bonse unere korera yayo korera bwo munyarugo moke korera yayo bwo munyarugo ndo manene na akalenjera abo kono ngo kunywa mtu nainya tieni ya rugaki nainya tieni ya ruga tieni ya da go sawani abana yo ya tiga bana babo baje aligere linga no ba ko ligere de mtu kaki akibara je bali gere wose timono bago to gere timono nsinyire saitani umube nsinyire nyatieni umube ajeni umube saitani gaki ngai nonya wanonji nyako ngaki ngako nyamira muntu bwadira abana utugitire go korode kyango pano muri ngaki aya ayitiga etare neroreire ibikwanenta nyakorora neroreire gaki mugagera ngarakwete ukure ereta rucha ya gukorekana bono nende nyalina na kure abo erorere bikone byali nyumba neroreire tukagete mbiya tukurahe neroreire bantu gaki obago komenya no bago korema na bago komenya no nyago korema ndemerereti nende abandi mbaro barwarite ayi sindi ekero na rengere no nubukuma muri goswa njoya abana ngine tibuya mwana onde talia okonyumarwa mwana onde talia ogokora kende usoko genda menye unabono abana umukyoyo mwana onde tayo koira kobokonga ngintu kya munta kubwata mwana onde tali iga tukunga lero mwana uyo nyareba nga uyo uibire usoko lire kyangu usumumura ukonywa urwanire tomenyete buya nakineti abana bane buya nkineti paka abana bane kinyaruka buya kyatire mechi yabo pi bono onde talinga bono onde sa abana bane abachukuru muna bono kabarura abo kero mochokoro ngolioreke ndangwe sukari kwao narenge konyuna atigire bono lero esukari bakombekera koko akombekera koko ya nabatai bono ndagira ya erire morore mondende iga bono ende bono akasombera nenu mwana akamosombere mirango kurumati ese moyo nero yo kabere akasombe mirango buya akasombera mwana mirango buya akacha bakabeke mirango mata buya kaki aja bayunga Kiwanangu nyagokuwa na tatu mtu nanda dilindilite nahandi na metienye teraere ingile tubwenya ojubwenya rokane bago cha ero go cha mata bwa gaiterwa aga kenyarwa aba era inda Kenya tu abantu bawo aba rende era Kenya tu kuchagireri na rere tu mwana uyo
tinanya kubokikorwa bono ngochukorengereria mwana mwabaiga andevinga baba tonya korengereria jasiti tonya korengereria bita agekire bono ragera haki mako nero moko tubu mwana wana munyaruku mutangi kaki bine bikongo Pole sana mama. hentu anakala tatone Pole. bine bikongo Pole mama. saitani huyo Wancho muligereri nao mongena libaga ukwandira mwana amakongo na boy gona ko yategereire na boko filo bongene ki ubora gwitirase omoyo abana akagetenga na bago chikomotindika bono in return obere nero gutindika abana bae ane kara kwigwe n'abana kineti n'echimbo chingiya babwa tubwanje nitamayitinga yibire cyawe wirete agacha kuburuge family y'abana bae mongena bweka kwandira yabyeka no muroire na ni kibesoro chisingi 500 atakire guchutwara chitari ngo elianya rekomenda kutungu na ni sindani gusama arwali ima itengo musyo oligereti naboko konye mongino weyo asenchire mu senyende asama bera ali muratwale yenkeye mokonye mongino weyo elia sama tukali nyasaya mweta tikalite sense anyale okonyeka ima itenga bali muligereti oyo mogengenda konyora abegete bitume guniga alemete kwaye ebituma mbere nyumba egunia nenu suga oya bwate chuni bere nyumba ono igo na arage no sensa bali munajete anama tabetinge bituma mbura biyerete usigerete bituma nyumba kumenya ugonte binga ibituma igo bano biyarire pingo matebinje nande bangoreire bituma noneli piarae igobono iganyege netengaki mambirero muna bogo kinga sokiale bituma biaye kurwa aranga na ne mitoli tano byonsi bataka buri bono bichire byayikire nyumba byonsi mongena pole tinji kunyara okolemi bono nyasaye ora okonye nyasaye pole sana saitani uyo matemu aya na makongo amatemu aya akorete na makongo aya gutarabania abantu bari mwabo riko iga kubatarabania mwacho muligeti ande to muntu ndo mwamata yo monera tukwanira mongino kwanda mangana makongo to point paka na wenje na sindu tingo atiswali tingo atichi ende ngenda mente gwitani ekimongina kwandire orocha na bitumoro che bindi byalenge nyombe akaimuki nanda akaimuki ngararo ko muki guchalinga ki yana agenda ngatika nyumba iga sanjira korara chingoko chikaba chare ikinyolini akaira igando cheigali akakuguri akaira anda akacha kuyondoro akaira bano chingoko chire matinde nacho ebire na bwata byali bono ngata komutebinga kirwoti ka kinoro umbekere chingoko iga kwara tire chingoko kenyitite kenyita bano umbekere arende chenga gachaka gora naro ya ukanyona mantebinga echenge ikwangorete yali ngakiko kora ayakira akabwate igoronga mana ku ekala mbulinga ngakiora ilinga matebye njara yonsi yani ngakiko gani kwa okole ngamatebye ko gani kwa nengi kole ngakugane tindiera mabere tinana leto kukabireje nande kuganeti nyore sukari erongolie yinkora taigabu ya so yangire ko so kinyani kibe kwenyana tubwati ngamukani nga ingingo twara rende mkwate akamanya gorgorore kera igwete ngorie myanda aburi konderiko na kolire rungoli ngomatebinga karabu chana yirungolie yoranya nyo ngambuye gotirimuka twati sukari akamanya ko so yo mukoiga akangemia ngumuburi ngabone minero kuanga naye karabu gatahigo kagana nemye yingagore sukari ngagura nekinyanya ekyo ngana rwaze ko baje kubike engoko nenyanya nere ina mwate bakacha kubike engoko
nabwate ke kamenya kubika ching'ende riko burukani rende burukani bono chinyanyaga chiro omochokoro nachete oyo omomuro obekeretwe ebigeri agacha na esukari agacha na amaguta ya echinyeni agacha akang'ana 500 agantebia echio bono nabwate omubango bwokorabekerwa ebisieri tokogenda naba togokorenda. Barimo tutegerete abagusi nateba ng'a nimaete ng'a mogotiga omong'ina oyo iga na mogotiga nke omong'ina oyo orerire sana to a point ng'a onde bwensi obwate omoyo bwogosupport omong'ina oyo iga nenke iga abasupport asoko omoyo ori bwogwanja eri bwensi orate ng'a inchuga amak na moko facilitate torenchera ki omong'ina oyo arakonye omong'ina oyo emechando nemenge nande moigwete buna akorera neba nendagera oroche. Just imagine emi eyamoete etwerire igoro agora esukari ande agora nechinyanya echi nande ndritani atete koba echibakonye nande korosia endagera iye atari nayo sure gose nayo nengoke imbariete ebitumo oroche babwate bionsi obirire gochinyomba nande bionsi biaire abachikoro oroche bare bateba ng'a nchera ki bagocha gokonya ng'ina koro ase eng'encho ekero bakorire bono oroche kiabeire kibono wantandarete naende bono natini konyora bono abana bakondigereri ndigochia ase tata oyo nare okondigereri mama ero timbwati kende nainche isikonde bono tokorerwa na abana bagotorera bono rende inche nimbwate bono kende ndakwana bono ntuga twatiga rero oro onde taiyo bono obwate kende nonde na omoro omwabo gaiga oyo gochika twerese story iga sobwagare eri twamanye gwikiranu nabo iga baamate mbari gaiga ngochikoreta baadaye na baro batwerese gikia bagocha ase enkeiga. Karibu sana. Asante. Pole sana mwaka na ase kikia basomo chioiga asamalita ngakiguru samalita ngoroko Godfrey Nyabeli tinega oyo sirete nendugu yana. Pole sana se ayabeira iga mangana na makong abagusina abakometie ngikiaba ego yaike mambi ya rero chinsange 12 kachuko kabogo chikokia ekara toigwe ekurate kara twasoka gotaka komanya ng'ekurate ne yaki yatebekana ng'a nyomba ekoia abantu baminyoka batagete kotaka komanya nyomba ase ekoi twanyora mwendugu yane oyo kombwati eria kabere asaba mura ekera abantu bande baikora ase eng'encho bakagerete ng'a nyomba ekoia oyo mocha go proof ng'a endugu yane okorokupena direre na ara somote igore sungeti nenkori igo kiabe gento bono kiamanyekana ng'a nesungeti lakini twacha komanya magega ng'a umosibati oye na arenge nyumba gwa sasa mbe nyumba atwacha go proof tureitie kare twacha kare twacha gotema korimie nyumba yasinya bona abantu ba display ya ligiri koiro morero irigiri koira ngorake na litwacha konyora ng'a umosibati oye na arenge nyumba egente getang'ania abantu baroraga ekoi ne nyumba bantu bataka ngikia barugura bataka korakonye nyumba asoko gose muntu narime ng'omete omochio osomo chioyo nabwo abumuna nagotebirigo igo mochio mogako ino amete na mukaye na ngonani ne na mamo minto na mamo minto no mamo minto namenyete no mochokoro bomo moro minto mokogoti ase nyomba eyeye mogose ase nyomba eyemo konyora bamenyete omugako oyo amona no mong'ina oye no muise koye oyo regi 9 igo abantu batatu bamenyete abantu batatu bamenyete nyomba iyo lakini ekere yaikerete mogoroba igasereti umwanya ya kamatei ng'a genda orare moino enyomba eyire yende bona abantu barorire omorero igo bono baranga tiga tuminyoke torore nkige abantu barorire omorero
baminyoka bache korimia omorero egento egetang'ani giacha ase ebirengereri konye enyomba nkoyiere. Egento kende kegocha gocha ase ebirengeri bia kabere nkeri ng'a omonto naro bwesungetie omote igoro, riria abanto bakorigereria ng'a omonto naro bwesingetie omote igoro, ka abanto bagenderete korigereria ng'a nyomba enki gendere kote koyiera ororo, twacha koprove ng'a omonto naro ogenderete koyiera nyomba. Yani abantu bachire korora enyomba Koyiere. nkoyiere ng'ore nyomba bagendete korora oyo ore nyomba oyo onde naro isungetie Bwesungetie. oyo isungetie ning'o Oyo bwesungetie na endugu yane okoruka Bernard Oirere. Bernard nere omonyene enyomba eye. Lakini bono aminyoka edistance koruga ochi gweitera edistance entambe ase omogondo otari oyoye oyiore oyone bono. mang'ana gokumia bono omogaka ntete oratoera ase obogima bwa omochio oyo iga nki bakobuna nki bono goikera bono iga nki omanyete igoro ya omochio oyo omomoromia. Aba na abanto bamenyete ase obogima bwarenge obotoereru, obogima botabwate bokorekanu bonde. Mune emechie egenderete gokina gati kabere tu teraira miaka menge, lakini bondo oche ng'a nabo erabe emiaka yomo gose ebere, obokorekanu mborigeti koborora ase bare barabwo boka abanyene bakominana tu otari koigwa eki bakobuna. Twaratemire gotaka kobwati titori konyora, lakini rende togacha goprove ng'a omosubati kagocomplaini ng'a momura oyo ominto nanyomete. Igo eke gekari gokobeka rende tokarora egento bakobuna nose eng'encho ya oria akabwata omosubati onde. Mosubati otamoreteti intwe tomomanyeti, lakini rende nabo ecomplaini eroro ng'a nabwate omosubati onde. Naende nabo agocha ogenda for a week oirana, for a week oirana. Oteba kabere ng'a ekero naigwa abanto bakonya gokwana ng'a omosacha oyo iga atete kobetereria mokae korara nere after omokungu angire korara nere ase eng'encho ng'a etabia abwate ya abakungu isike erembe. Omanyete ekibo nabo gekoigweka naende nabo kemanyekanete boigo goikera ekero twarenge gotaka komanya gekogera twabere tokogamba amang'ana aya ng'a igo tikeri egento giastukerwa twabere tokogamba amang'ana aya togoteba ng'a rende ng'aki bono inki mokobuna. Eyio nere ecomplaini ase omo. Nkomobetereria arenge buna bagokwana Tinkonyara kobeka ng'a muno oyo omanyete, lakini nigo ndatebe ng'a ecomplaini ya omogaka oyo nero yarenge koba ecomplaini ene chingaki chinyinge. Lakini rende nekere bakogamba mwaiche muna abategereri baria mwacha gotegera nekere mokonacha mwanyora ng'aki oyo nere nabwate right yaye ya ogoteba ng'aki tintageti. bono bekonyarekana ng'a echance enene ya erioma naria bono nere eyio. Nere eyio. Onya kworokia signs chia ogotaka goita mokae Several times. Korumagega. Mosubati oyo nkoreta arenge complaints asende. Ntore cross no mosubati oyo no mogaka oye. Yani ekero oyo agoseire oyo igo nkoba ng'a ninche nde omonto agoikera bwango. Iga arenge gocha ontebi ng'a your brother rero nachi gotaboboka saa 8 nanyora okoboka okogenda isiko oirana chinsa chinde iga chikorigi koba omonto achire for 2 hours igo ng'a which means ng'a bagocha nyonya saa 10 na kitu. Ekero agocha naga agocha ore na ebeti oria agocha ocha komonyoro okamorengetie ebeti muno oyo tagetamo wake botuko karaire. Eyio na ecomplaini ya omosubati are goteba. Nkoinyara are nkomotebi ng'a negwenerete oruo egekogera omonto kagokworokia ebiogo igo tingeiga entokiya, lakini rende omosubati na agakora oremete ng'aki bono eki agokora tigakore ki tigagekore, lakini ng'ite igo omosubati ere narenge aware na eriogi eri barenge koba bakobeka. Oyo abeire egento gia kawaida. Kebeire egento gia kawaida. Na ebiogi bakoimokia omoro atete kokenya mokae kere engaki. Nekere engaki. Omong'ina oyo onyakoenda sobo gose ere bado naro emereretie obogima obwo bwensi ororo.
nachiete sobe one time naende ase amasikani yogokwana tukakwana akairana achiete akaenda almost for 6 months hivi akibabwata abandu bang'ana mbabwata omomura omonene obwate emiaka 27 boniga oyino omomura okabere omomura na omonyaroka narororo ore bwoyo orabase koba emiaka 28 29 ntokengako arafu nabamura mbaro babere bakobwatani 25 22 iko hapo arabu chinyaruka nchirororo chinyaruka ibere chinke bono complain yo mwako yo gochase oli bona omuro mwa omonene igore ya mukaya renki nkiale complain nkiale go suspect mukaya koba complain ene naso ere muno mogaka nkoriga renge go complain ko taka go suspect mukaya muno yo kogenda isiko yenyangi lakini tarenge gukwana open tachieti abe open gukwana nga nkongo uyo nkogo sari ganaiga ike kikerokyo ta complain tibaka tokeigu utatigare nkomotebia kere bari buka uyo cha goteba nga bono enchira gontebia ganaiga mondo ochenga kimo manyete nje umo suspect yarenge omarebi yale taiko nyimaru bono gwikira iga ekiwange gakorete iga gusambira omong'ina wa nyomba ne nyomba ya esakweke iga igo ni gento baka agoferirie ese kiwange kene onfeli ase kiwange kenene na ende na bongo teba nga my brother lakini tingo mwancharinde my brother lakini tingo mwabira ko gare kinige nta kolde kebe otuhakire sikembe naenda kolde gente kebe kelia senche nta mwanje keko ara mantongo kubara of course monto ku lakini gwatigara kwa mwanchete asenge njomwe kumwe igwanaine na ndara kogosera lakini asenje konyora ntwanje ine nere nganchete na nere nganchete timotageti anchomba ne lingana liko sana ekaro mumro minomba nawe ikira tu point yako kwa na mwana ngai mwako ni gasambera muka nyomba chibichana bot chikoro kinyomba une yete ne nyomba yete yon speed completely no mongino yenchira rusi kunyomba is a to recognize usina eva no muntu no mwako iga gocha kwenda iga achite kwisungeria ono iga ruete iga no boye distance ya minyoka goikana bokorangana bere 300 meters goikabone goikakwane ase sungeli nkwane kumwana ona isiko le selipera nabwate bioge binde nabwate beti nabwate simi esimi ekerai ko koranga ekerai ka se simi diriata getebona ikira tisaitiri esimi yanyata onye senye enteransa uya bebe bande bosa nebetieri onyereta onyetonga selipera ensemo ebeti omanya kulina guchumute iguru ebeti engorokana yarenge ngane yage tomonto beti enjare korrekana ngane yage tomonto ebeti yare korrekana nga nige tinyiri at least njabwate ogotinyigwa okubanguswa nege kogero koranga ebeti onye yage tomonto yabwate stains cha blood lakini blood nyene njare korrekana egento kiare korrekana no gotinyiko yo ogoetia selitoke ebeti yaraba ekonu beka chabwende yonse maite ebeti ne chabuka kagichonyeti selitoke igekorabache muna yarenge na kikiarengo a condition mong'ina ero kiarenge kera rusi nyomba mong'ina tayo monto rusiku na neri karari mokiwu egekogara gayeta kaera agatigara rikara gento kia tigarete ke konyora getarai nama ya yani namani
iga samani ari iga na okonyora tarai lakini kuruma ati paka na amagoko kende nkeyana ngoro igento koyorora na gantu kale korekana okoranga na gatuki kale korekana at least asegetiga lakini oeko egento kiarusi kunyumba na makara ali agori omwe somo gusiorigirete experience ke abiri koro senka yase ne nabana ali kuchikorulinga lyo moelio otebambu ya mwana sogoche ngo abantu ba media omonto torigerereti igona ali gocha kusaba ngali bagajo gukora yanga munaya asugo sabalende geko garancha ikire kombera igona ali gocha gutebanga oyo gukora yanga munaya gusorengerereti amangana ini gara amangana mabe mono yani riba go monta akore amangana munaya egwenere tagenda ase omonto onde ore next igago omotebi omochando mose egente kikere kurwa sibirengereri instead yugo decide gukora egento muneke negento kegwa affect mono goetania kero monta ariko kanyama kweli ayaku ose itere bwe kwa monyene Wacho murigeriti andete amate babiri batatu eri batwerese kio ndabarago maete iguru yenke togenda nda Wacho murigeri naletere iga omu amatonde neretiga kutenga kyakuruku era tebinkia maete karibu sana pole asante shukrani tempasika kwamba kanyamwaya chino mushiriki w'ikanisa tabashiriki na Alice kanisa yetu mata Nyanja PAG Church Alice first igare a cousin ulimba abakezo gukwana second igare mushiriki w'imimono w'ikanisa yane nandigara moteri one togotera komo praise and worship team igaro mu CD ukora abasaye no toriko masikwa ya kirento kora together feel the pain usukundigera dinari nepagimyo yesaregete bone ngale kuwa kwambuka macho kuchimumbu na mumbe lakini ngusiriki nere kabisa ya in fact magoroba wiki nanyora matemake wono igoromba bwateke musikanisa twaruji kugurengani isikwenda kwa sababu sikuwa mzima katika mwili kwa mdhaifu ndi bagacha nekere bakoreke bagacha bune kanisa ucha konga pole na kunifariji itara yanyorete na ilikuwa liandiete hali nero mutangani kuruita jena metengo chabakari ndi mwane sikoika uko ndangirita ndi toko ngamba nere wasiondo kuchikutabuka kuchikulingonya utangene kuruita na abashiriki banda bangana bekanisa n'abateri batebi karibu hali nero mutangani gotera hero mutangani gonsabira hali no mwana minto tindo chinkinda kwane ano kobera atokore kanisa hali sigare friend ya imemono nonyotore n'abandi kanisa no mwana minto na tibuno yo mtase kanisa tokore mintamo anyandisi miyani yarenga on Facebook nkora online tinja twakiri tuwe team form tokotera dogusasi manyasaye nchintana wote sango bale mugaki hano nkobera uri mbabo minto twakorde kanisa ngo kina saiga oirero ife ngenda twaswanyumba twasaba twisaranza twakamba twasaka muna abana abamo banko bangeka bagera kwenda bone bante bigenda buya abonte mucho korege kabuya mumbu yo bakwani cyane gonsinyira kingo kubana munande yigambwata amaisuzu osinyira babo minda zatigayire osinyire ngondabe ngocha na kwani osinyira yo togo yo gotera como osinyira yo togo sasima nere hakializio minto kione na maisuzu gaki abantu ba minto kire na maisuzu amanene gaki tusabere gaki sa to konye kera munenje gonsinyira manere mumbura kini gonsinyira kwagenda nasinyira kwagenda pi nane wachiwa kirisi mingene na batebi njeti ndalera alisikaki ali andi anyene umuntu wange mono umetu umuntu wange mono bogo shane mokore manike bagimo bumabwanyo ngambi ndina ngambi ubwane hasanye tole kanisa kibibidia ondemia nanje na mole mitwale mani tunatiana moyo kibibidia tunatiana moyo kimaisha tunatiana moyo twatebani otherwise tunezi kolera
mabwat na bungo bwana njenda kwenye bamete nivute nikuvute lakini kutuomeranire to kunyara te muntu ngagenda igo komate baba tole mani seringani twasomye kifungo tware mani twara tatu iguru wana online twara mna toka tenga nguji twabwatira ona mweyane neronge yetu abwatana iga twakana chibicha no toka tenga ali president worship kanisa ime twajira matanga andi iga twa yani tunatiana moyo kiagara twabere chikorera twabana basokire nande twarenteiro Pondo tuwale mani. In fact, nimeposta hata sijui niseme nini. Nimepoteza rafiki wa karibu zaidi. Pole. Asante sana kwa sababu mmefika hapa kutufariji, kutuweka kwa mashina. Mungu awabariki, awajaze. Mkienenda mwene na Bwana. Pole sana. Ase njoro muamato yo wange sana. Pengine ase muntu lesko na bakumanyanga e condition yaba baiga nabo oranyale ko basegeta sincha abantu baro balesko na barumba itirani. Arisinki alego bote muchando yo monene eresa mugakoe. Muchando yo monene ndugu ene ikoro kunyabera njeresa. Njibona umwana mututuro cyane nje nibwato musasa ngo yayetirandi. Ngonte byarenge igoro igoro karagonte namwe bono gonte bono ningonte bingokote kegere tubeka etubeka ine nakwimuna natebe ndi sababu alo tubukwana namukanyirange namote bono kage tokore mani kiagero mubo kwete nabongotaki nabungwetera tigatoyana no moyo kimoika tosuke egere twabira abantu abanene abana basoga tabakumyoka nuseni ntukumyoka tigatogenda kore mbelia egibone kinatebanga ekiye itira bakungu gusuko chukutwera nebole meri bwa abana bali twakotaki twayiboyire ku rukinda cyitu tukunyara ko bale nabana bawo ndi sababu kanyara ngore mereti yani bibi ko nyonga yaya mwamenyo kanyake ayingwera ari kwende nyombo mbokoleki moyiwa yani unani kama kawaida ni kama kawaida igo challenges cyo chikonya nchiroro chuko sana chuko mu lakini tuko tunatiana moyo na mtia moyo na mtia moyo ndi sababu kwenye tuanza ine senyo tokole mani taitoko genka tokole mani muno mwana ominto na ndoyo mdaso mone yamana challenges cy'abakungu no kolemerelia singe cy'abana bayibuli yes ere point na rusia somo ngino okay koraki yeko na babuli kai mama minale ngama mantu mai tato minere ngaya tamai na bwate sim mbakere nyugunga ki ali senyo kore kanisa minyoka rigere uriato minyoka ta bia bante nyumbeko na kura na tabatiga kura bantu bamanyanga ki kiabe mbai ko swa yaringe mutecha takura natabatiga nkura abantu bamye kucha bali myomoro kake bakonye bintu bono lidi mono bali nganko je kukura nda bono modo bali bakori umoro umanya kurukuru mali mose epu oyimokera limo bono tuwasanga tuwacha akalimo ngapu akangapu bono muno akangapu bono namtenge fono tosoke kuchiabu tororede ngakitoko kora tokonye situation abanyasaone nali toko chikokore kwenda ndumana tuwasire kocha iga teni siamnyoka kocha teni chunyangalisi atebe numoko kore kwende roti uri matali bwisungete okoraga omaite tuwachaka tuwatebanga ki onyeruoti bwesungali siokuru ojo gaitali siotongi oisungira umarali matrama nyote antu ngali sinyumbale ali sinyumba gaigale tikakukana ngali stali nyumba matabandi bali ukana ngali stali nyumba nabate ali sinyumbale yani kaki ama yo maro bankuma na bali kwero wet igoromba na no nyamugaso anchira nateba no mugaso mbumanete bono nanda akagenda nande bono korre ngine tripi yende ya maro baba bono bali nge kokora mato yo mwaya yure next ga inje chirani yabo gabura kininje bono kurugora ali montro mana go chati nkoyu ya nali nkunyara kuyunga nkuma na bali nge libotu lakini anta chite ko kame kiboma na mona age kireti okorra kama aya iga tagatebi umwana ye ngwetanjira ko yankurara leru muna barubara ngaka matenga genda mangana nali mbwato kwa na mamomi nuru chaka maseli ku chimungu ande kwa wero muntu monana toka ni kurara nyumba usiko nabwate mirobiri gente onoro mutuleti wa saiga at least na ganda mwali baga akwane eki mugambi kwana ncha samurieta nkoruko penalty yangalesi mwa kantine gani nkande bona oyo korete vise vigane ndu yane winyombe nderende ntutule nyomba ya mwino yes no nyendo mugambi wekenyoro nabo bwari gukiria rero mambiga mutangana unchukana ine vinyoro byeito sana gaya oya ikera nga bikuru bya kirande bigeni ake twakagira ndake no mugeni okire samutanga yo arega lakini rende nja ikera
tokonyora ng'ano tari matanga yo amageni agokureru naiga twachigochaga iga twanyora ng'a omorero ore gwokaga iga tware gote nona iga ase totenene ntware kobera ore gwoko mutindi sana Echana turarima mpaka bono. paka no mbono nogenderete turarima buya bono ekero tore konya korigereria ng'ang'a ya abanto abare tokonya korigani ng'ang'a ibare barabwo abanyana abe omochi oyo twacha konyora emessage egocha korwa ate ase abanto bagotira gocha kare chiwi chigenderete bagoteba ng'a twanyorire ruoti omogakanya iga akorokwa ruoti oirere naende erinde bono rende ng'a iga esungetie ase ripere rikarema ata aria endogo yaye naende aywo naro atonyora rende ekero togenderete konya korigereria ng'ang'a ibare naende nki eke kiegenderete ase obweng'e twagenda rende twahakikisha ng'a ekeene no asungetie ripere igoro atambe sana naiga nyomba harakati ya abanto bakonya goeta mpaka baria abamanyi bakonya koira emete iga nonya omorero oywo orenge barora ekene kia omonto kegenderete koiya oywo orenge mokaye rende ekero kiagerere na omote igoro are na omwana konya bare nere agoka batato iga ere no arenge around iga omwana oywo are korwa emessage ng'a bamotebeti ng'a genda orare moino ekero achiete rende aye ekero are konya gokoreka oranyorete arengo ase obweng'e nonya emechando yarenge ase bare ya ekifamilia emeke ntwachete pamoja mbandangereti mono mogambi oria nonya endeka tokanyasangana abamwabo mbara amang'ana aito tokarora ng'a igaera Ase faida ya omonto otamanyete omanyete nabo toka omochando iga omonto gete naende okara ase gete omanyire emechando buna omochando enyomba norori oyo orenge specifically mwarembe torengeo ngotebekana yarenge omogaka omong'ina oyo bare gokwana ng'a iga oyo nanyomete kiarenge open mpaka abamwabo amang'ana ayo mbanyabwate esigikani ekarwera abwo rende ekero togointervene bono omong'ina are kointerfere nki okonyomera ase enyoma eywo tanyaintervieti mono lakini rende noroche amachukumu okorora ng'a yasoete gosinyana obwanchani bokaera omogaka nere agatakobetereria ng'aye mokare eki nkiarengo ekero akong'eresa na ekero nkobategerera last ri ntokwanete ase egeka eki toikaransete ntwakwanete ng'a genda mwabe pamoja differences nchicha titeikera mwakomenya iga tokabatiga rende goika rero buna aya apen iga inche ngaete ng'a aria naerete bono okorora ng'a chini ya machi ebinto emerogo eria ncharengo naende nonyero yarengeo rende torochi na abang'ina na barabwo mono baroche bare ande akogosigatereri gonkore kwarenge amang'i ya abang'ina bande kera narigereretie lakini rende namotebeti ng'a buna efamiri rende ino buna efamiri ekei ng'omenye tokarora ntwanya korora lakini ekero narorire iga bono nabo ndoche ng'a ekene gento keria ngecheti kere konya nkebwate riberera ria ime ria indani ritaikororekana naende isiko ntomanya naende onye yachete gokoba egento gete gekororekana ase abamwabo boka kere ntaiyo lakini rende ekero twaikereti ntwaroche ng'a twabaigwananiri bono emechando ekero yatoka iga naende ere goikera iga buna ndigerereti mochando oria tochieti koera mang'ana amakong'u pa wanche omorigereria nare aywo enka ekero natemire gotegerera abanto abange sometimes nabo okonyora ng'a omogaka ekero kwanyomire omokungu onde okabera omokungu omonene abetancherana nabio ebinto bigoisika biakong'o baithe nabo engeiyo sana ande iko omogaka obetereria ng'a tiga okora obwanchani na omong'ina obo omonene onye tatageti amang'ana nare aya sana anyway abashirika bamwabo Alice baachire iga abagoshiriki nere ase ekanisa ekero kobarigereria nabwo abaiga mwanche omorigereria but ntete oyo omoino arepresent oyo orakwane ring'ana ria omwari omoino orakwane ring'ana ase eng'encho yoko mong'ina nchwanga manyingana yatebire ase eng'ana ayo orakwane bwata microphone yawe. Bwana asifiwe. Mwana Yesu abakwe. Inche nigo yabeire omoichano asende nekero ring'ana riria toikera kero tware gosiriki nabo twasinyunwa nekero togoteba haleluya yare gosinywa gosoa yaika bono mambia ekero twaigwa ng'a oyo ominto oyomo korwa ase ekanisa yaito ya Nyagancha oywo ore omosidi ng'a obeire gakoitwa naende okoiyia bono eyanyarekana ching'aki echi iga twarorana intwe tiga tochia tobe kirori
ekero ritang'ani twaichanire naende twakumire ase obwamate bwa enyomba bogosinya. Mara nyinge nabo tokaba tokworokereriwa ase eng'encho ya echinyoma na echinyoma chiabeire chinkong'u nonde tayogire achwetire igoro ya enywama. Iga ase eng'encho ya ering'ana riga tiga tomosemeri Nyasaye na tomwetigere ekiagera aya na amang'ana aria abanetwe ng'ana aikirane. Na bono ekero riaikiranire twarorire. Iga ase igo tiga omoiko Nyasaye oire ribaga ekiagera bonsi baberonde teyo oito okoboria ate teyo oyo obwate richibu Nyasaye. Igo ase igo naintwe nigo twachire koba kirori amo twensi buna ekanisa ya Getenga PH inche igondo superintendent ntenenete amang'ana Sunday school noyo igo orayarete niga are omosidi igo bono onde ense ya omosidi igo bono are omonene kombua ase ekerogo keria are ase ekanisa. Iga ase igo tosabe Nyasaye atokonye na twebeka ang'e ase eng'encho ya ogocha kwaya eria kabere. Amarieta nkoruku Joyce osibori Getange. Mwancho murigitiga tosoe turigererio nyomba iga ng'aki yete eri tokore na ntubaire somo gako yakorete ki aing'enterete ogosaba kone ngori ng'aki ekero bintu biasarekire just please talk abokonyora ng'ari ng'ana eria ekero rigosangwa rigi omwamate mogisange okwana especially abagaka abokonyora ng'eri ng'ana erikoritoerete kwanya korigacha rikoberoka kwanyora ng'a gwakorire egento egekong'u mong'ina rinde nakwana iga abang'ina abange baumiete ase chinkasi eng'encho ya obwanchani gocha ase abana bakorora ng'a tiga barende abana ebinto biasareka baadaye. Anyway tiga torigereria ase buna enyomba eyete koruga abwo toende ase omogaka oria aing'enterete tokore omogano korwa ase ekenyoro eki. Mwancho morigereria bono nde torarigereria enyomba eye iga buna eyete cameraman yana bekore omwaka ano bari gosoera ye morango oyo igo ogosoa sitting room nori noro okoenda bedroom igo bono morango mong'ao toyeime omorango onde nore ime bedroom eri nere yomo nere main bedroom ne omorango onde nore gochia okoenda bedroom ikonyora omwana oria akorara. Mancho morigereria enyomba eye eyete too much ekero cameraman yane ekorigereria kochi igoro gaiga enyomba eyete proper paka igaikaransa naende goikera esang'a bia omorero ochagete omorero ochakete saa 11 muna tokorigereria. Imagine goika 11 bono iga ere saa 8 erigerete saa 9 baada etararima yatwetana gochima gatorigererie bedroom ikera ndoche nomwe buna korwari tosa gochiora torigereria abe enyomba eyete iga omwancho morigereria nabo okorigereria ase igo nsi buna are iga aiga nkorumaega enyomba iga bono bedroom ere ande kora ng'omwaka yare ng'omotugi sana bwe chingoko naye na echiombe bono ng'aiga no eye nero bedroom yaye yes nari biri bigenderete koibono birobio bine bituma biarenge chiguni nabio bigenderete koi igo chiguni chiri mong'ina akwana na chichirie bona na chiarete taki bigwokare no naga no araire iga na araire gotira maugaya amaugaja ali musubati ori na araya bona na araya araya aya na mauga ali bono alia ayira atigaire ayanda aya iga ina mauga aya na mauga yo musubati ori na araya torochise korigeri nabora arore ng'ono motu eneskar gikiarusi gwangire ekero kiarusi gugana eributu namaya amani konyora na aratarai aere ancho morigererie ebine bituma bigendete koiya ekine chisani chira nyomba eye yonsi pekero okonyerigeria na biyete kweri mwana makongo sana ndagere yuge yete igora bya matoke igo bono gana omwacha kobunaga iga bono twacha kokobuna twacha korosinjira njerete mwari gweta kuruma njerete yo mwari gweta kurumate imagine amauga y'omuntu musibati yo ai to a point paka chinyama chiera to a point paka bona mauga aerete bona mauga aerete bona ikiba sigari bacha koirani eributu babucha na maya na mani alikanyora tara ya makeiga
at least gento kemo kigu ne gento kerabe chikiro 3 kengane kebuyu kejigari na kigu kya na kigairu no muswati lengo monene mono omonene saidi konyono monene sana anjo muri na bokorige na matoke ga ayete to a point bono re kero ko ligerie bintu ga lingana likonsa ni maiti biche chinde chonse pia kamera ne na bekoligeria chonse na mokoligeria sa nyombe yonse ipi na mokoligeria kigende round na boigo asomo gako ya ngenterete seri pera na lirorio na mokoligeria sayu eritukole kurwa saiga timbati kende komenta kurwa sekenyore kiga kyanyagancha aiga muntu ratake gocha baka eriko ba support sinchira ya musende ngakia gocha baka iga gocha baka nyaganche nyagancha primary ere yabo basi agwa nyore na awe directed ni number esi oyo ratake go support familia skede gyons number kia gutumika specifically mone ye konya gutumika mono 0716 674 183 Amalieta M-Pesa Caroline Nyaberi. Wancho mligeri by the way ondo urata go support familia iga in any way M-Pesa wise mongino kwara nata kitama liogo na kendi gyonsi nabo moko ba bekra kendi gyonsi kelio nyale wetere nambe iyi M-Pesa asa lio kineri nyinge na ndene likira kona by the way cameraman anna be kuligeri nambe ine likira gu 0716 674 183 tano ndiarejo lieta na li Caroline Nyaberi oiningo ibono my wife mongino okay I'm sure ngabantu nabo bagu support nande mo ba accountable limora nchiraki mora left onde bwese urata ko tutoma gocha sai ga personally urata ko ngakira magnet boigo uko akesimi gocha si namba chetu che studio elio torenchiraki torakonya sai liber dio kieri gali abere too much atokole kurwa sai ga tumbira na somo gano gocha